Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey inananlar! Sözleşmeleri yerine getirin. İhramlıyken avlanmayı helal saymamak üzere, size açıklanacak olanlar dışında kalan hayvanlar, sizin için helal kılınmıştır. Hiç kuşkusuz Allah, dilediğine hükmeder. Ey inananlar! Allah'ın simgelerine, haram aya, kurbanlığa, gerdanlıklara, Rablerinin lütuf ve rızasını arayarak Beyt-i Haram'a gelenlere saygısızlık etmeyin. İhramdan çıkınca avlanabilirsiniz. Mescid-i Haram'a girmenizi engellediler diye bir topluluğa olan kininiz saldırıya yol açmasın. O halde iyilik yapma, erdemli davranma ve takvalı olma konusunda birbirinizle yardımlaşın. Ama günah işleme ve düşmanlık etme konusunda yardımlaşmayın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah, azabı çok şiddetli olandır. Leş, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına boğazlanmış, boğulmuş, bir yerine vurularak öldürülmüş, düşme sonucu ölmüş, boynuzlanarak öldürülmüş ve yırtıcı hayvanlar tarafından parçalanmış olan, ancak canları çıkmadan önce kestikleriniz hariç, hayvanlarla, putlar adına boğazlanmış olan kurbanların etlerinin yenmesi ve fal oklarıyla kısmet aramanız size haram kılınmıştır. Çünkü bunlar yoldan çıkmaktır. İnkar edenler, bugün dininizden umutlarını kesmişlerdir. Artık onlardan değil, benden korkun. Ben bugün dininizi olgunlaştırdım. Size olan nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçtim. Bununla birlikte kim zaruretten, açlıktan dolayı yasaklanmış olan bir şeyi işlemek zorunda kalırsa, bilsin ki Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Onlar sana kendilerine neyin helal kılındığını sormaktadırlar. De ki, iyi ve güzel olan şeyler size helal kılınmıştır. Allah'ın size öğrettiğinden öğreterek yetiştirdiğiniz avcı hayvanların, sizin için tuttuklarını da üzerlerine Allah'ın ismini anarak yiyin. Allah'tan korkun. Çünkü Allah hesabı çok çabuk görendir. Bugün size iyi ve güzel olan şeyler helal kılınmıştır. Kendilerine kitap verilmiş olanların yiyecekleri size helal olduğu gibi, sizin yiyecekleriniz de onlara helaldir. Aynı şekilde, inananlardan ve sizden önce kendilerine kitap verilmiş olanlardan hür kadınlarla, zina etmeksizin, gizli dostlar tutmaksızın, onların mehirlerini verip nikah edince, size helaldir. Kim imanı reddedecek olursa, ameli boşa gider ve kendisi de ahirette kaybedenlerden olur. Ey inananlar! Namaza kalktığınızda yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınızı mesedip, topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Eğer cünüpseniz, iyice yıkanıp temizlenin. Hastaysanız veya yolculukta bulunuyorsanız, yahut tuvaletten gelmişseniz veya kadınlara yaklaşmışsanız ve bu durumda da su bulamamışsanız, o zaman temiz toprakla yüzlerinize ve ellerinize mesedin. Allah size güçlük çıkarmak istemez. Ama sizi temizlemek ve şükretmeniz için size olan nimetini tamamlamak ister. Allah'ın size olan nimetini ve işittik ve itaat ettik demeniz üzere O'nun sizden aldığı sözünü hatırlayın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah kalplerde olanı çok iyi bilendir. Ey inananlar! Allah için adaletle tanıklık ederek gerçeği ayakta tutanlar olun. Bir topluluğa olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. O halde adaletli olun, çünkü bu
takvaya daha yakındır. Allah'tan korkun. Çünkü Allah yapmakta olduklarınızdan çok iyi haberdar olandır. Allah inananlara ve iyi işler yapanlara kendileri için bir bağışlanma ve çok büyük bir ödül olacağını vaat etmiştir. İnkar edenlere ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, işte onlar cehennem halkından olacaklardır. Ey inananlar! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani bir topluluk size el uzatmaya kalkışmıştı da, Allah onların ellerini üzerinizden çekmişti. Allah'tan korkun. İnananlar sadece Allah'a güvenip dayansınlar. Andolsun ki Allah, içlerinden 12 temsilciyi gönderdiği zamanda İsrailoğullarından söz almış ve onlara ben sizinle birlikteyim. Eğer namazı kılar, zekatı verir, elçilerime inanır, onlara yardım eder ve Allah için güzel bir ödünç verirseniz, ben de sizin kötülüklerinizi örter ve sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere sokarım. Şu halde bundan böyle içinizden kim inkar edecek olursa bilsin ki o doğru yoldan sapmıştır demişti. Ancak vermiş oldukları sözü tutmamalarından ötürü biz onları lanetlemiş ve kalplerini de kaskatı kılmıştık. Öyle ki onlar vahyedilen kelimelerin anlamlarını bozmaktadırlar. Gerçekten onlar kendilerine bildirilenlerin önemli bir bölümünü de unutmuşlardı. Bu yüzden içlerinden çok azı dışında onlardan hep hainlik göreceksin. Ama sen yine de onları affet ve üzerlerine de gitme. Çünkü Allah iyilik yapanları sever. Biz Hristiyanız diyenlerden de kesin söz almıştık. Ama onlar da kendilerine bildirilenlerin önemli bir bölümünü unutmuşlardı. Bu yüzden biz de aralarına kıyamet gününe kadar sürüp gidecek olan düşmanlık, kin ve nefret saldık. Allah onlara yapmakta olduklarını haber verecektir. Ey kitap ehli! Kitaptan gizlemekte olduğunuz birçok şeyi size açıklayan ve birçok şeyi de dile getirmeyen elçimiz size gelmiştir. Gerçekten size Allah'tan bir nur ve gerçekleri açıklayan bir kitap gelmiştir. Allah, hoşnutluğunu gözetenleri onunla kurtuluş yollarına götürür ve kendi izniyle onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır ve onları dosdoğru bir yola ulaştırır. Andolsun ki Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler küfre düşmüşlerdir. De ki, öyleyse Allah Meryem oğlu İsa'yı, annesini ve yeryüzünde olanların hepsini yok etmek istemiş olsaydı, onu kim engelleyebilirdi? Göklerin, yerin ve bu ikisi arasındaki her şeyin hükümranlığı Allah'ındır. O dilediğini yaratır. Allah her şeye gücü yetendir. Yahudiler ve Hristiyanlar, biz Allah'ın oğulları ve sevgilileriyiz dediler. De ki, öyleyse Allah günahlarınızdan dolayı sizi niçin cezalandırıyor? Doğrusu siz de onun yarattıklarından birer insansınız. Bu yüzden o dilediğini bağışlar, dilediğini de cezalandırır. Göklerin, yerin ve bu ikisi arasındaki her şeyin hükümranlığı Allah'ındır. Son dönüş ona olacaktır. Ey kitap ehli! Uzun bir süreden beri elçilerin gönderilmemesinden dolayı bize ne bir müjdeci ne de bir uyarıcı gelmedi dememeniz için elçimiz size gerçekleri açıklamak üzere gelmiştir. Böylece artık size bir müjdeci, bir uyarıcı gelmiş bulunmaktadır. Allah her şeye gücü yetendir.
Bir zaman Musa kavmine şöyle demişti: Ey kavmim! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. O içinizden elçiler çıkarmış, sizi hükümdarlar yapmış ve dünyalardan hiç kimseye vermediğini size vermişti. Ey kavmim! O halde Allah'ın size yazmış olduğu kutsal beldeye girin. Ama sakın geri dönmeyin. Aksi halde kaybedenlerden olursunuz. Onlar dediler ki, Ey Musa! Orada zorbalar topluluğu var. Bu yüzden onlar oradan çıkmadıkça biz oraya asla girmeyiz. Ama onlar oradan çıkacak olurlarsa, o zaman oraya hemen gireriz. Bunun üzerine Allah'tan korkanlar arasında bulunan ve onun tarafından nimetlendirilen iki kişi, onlara kapıdan girerek saldırın. Çünkü bir kere kapıdan içeri girdiniz mi, onları kesinlikle yenersiniz. O halde inanan kimselerseniz, yalnız Allah'a güvenip dayanın, demişti. Onlar ise, ey Musa! Onlar orada bulundukları sürece, biz oraya asla girmeyiz. Sen ve Rabbin gidin ve ikiniz birlikte savaşın. Biz burada oturup sizi bekleyeceğiz diye karşılık vermişlerdi. O zaman Musa Rabbine, ey Rabbim! Ben kendimden ve kardeşimden başkasına söz geçiremiyorum. Bu yüzden sen, yoldan çıkmış bu kavimle bizim aramızı ayır demişti. Allah dedi ki, o halde o belde onlara 40 yıl süreyle yasaklanmıştır. Bu süre içinde onlar yeryüzünde başıboş dolaşıp duracaklardır. Artık sen de yoldan çıkmış bu toplum için üzülme. Sen onlara Adem'in iki oğlunun haberini doğru olarak anlat. Hani ikisi de yakınlaşmak için Allah'a birer kurban sunmuşlar, birininki kabul edilmiş, diğerininki kabul edilmemişti. Kabul edilmeyen, andolsun ki seni öldüreceğim demişti. O da şöyle karşılık vermişti: Allah ancak kendisinden korkanların sadakasını kabul eder. Sen beni öldürmek üzere bana elini kaldıracak olsan bile, ben yine de sana elimi kaldırmam. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Ama ben hem benim günahımı hem de kendi günahını yüklenmeni ve dolayısıyla cehennem halkından olmanı istiyorum. Çünkü zulmedenlerin cezası budur. Sonra benliği onu, kardeşini öldürmeye sürükleyince onu öldürmüş ve böylece kaybedenlerden olmuştu. Bu esnada Allah, kardeşinin cesedini nasıl gizleyeceğini ona göstermek üzere toprağa eşeleyen bir karga göndermişti. Yazıklar olsun bana! Kardeşimin cesedini gizlemek konusunda şu karga kadar bile olamadım demiş ve böylece yaptığına pişman olmuştu. İşte bundan dolayıdır ki biz İsrailoğullarına şöyle yazmıştık: Her kim bir kimseyi başka birine veya yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya karşılık olmaksızın öldürecek olursa, sanki bütün insanları öldürmüş gibi olur. Ama her kim de ona hayat verecek olursa, o da sanki bütün insanlara hayat vermiş gibi olur. Andolsun ki elçilerimiz onlara apaçık deliller getirmişlerdir. Ama bütün bunlara rağmen onlardan çoğu bundan sonra yeryüzünde aşırı gitmektedirler. Allah'a ve elçisine karşı savaşanların ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışanların cezası, ya öldürülmeleri, ya asılmaları, ya elleriyle ayaklarının çapraz olarak kesilmesi veya bulundukları yerden sürgün edilmeleridir. Bu, onların dünyada çekecekleri rezilliktir. Ahirette ise onlar için büyük bir azap vardır. Bununla birlikte kendilerini ele geçirmenizden önce tevbe edenler bunun dışındadır. Bilin ki Allah gerçekten çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Ey inananlar! Allah'tan korkun. Ona yaklaşmak için yol, vesile arayın. Ve onun yolunda savaşın ki kurtuluşa eresiniz.
İnkar edenler, yeryüzünde olan her şey ve bunun yanında bir o kadarı daha onların olsa, kıyamet gününün azabından kurtulmak için bütün bunları fidye olarak verseler, asla kabul edilmez. Onlar için can yakıcı bir azap vardır. Onlar ateşten çıkmak isteyecekler ama oradan çıkamayacaklardır. Onlar için sürekli bir azap vardır. Hırsızlık yapan erkekle kadının yaptıklarına karşılık Allah tarafından ibret verici bir ceza olarak ellerini kesin. Allah çok güçlü, çok bilgi olandır. Bununla birlikte kim yapmış olduğu haksızlıktan sonra tevbe ederek durumunu düzeltirse bilsin ki Allah onun tevbesini kabul eder. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Göklerin ve yerin hükümranlığının Allah'a ait olduğunu, dilediğine azap ettiğini ve dilediğinde bağışladığını bilmiyor musun? Allah her şeye gücü yetendir. Ey elçi! Kalpleri inanmadığı halde dilleriyle inandık diyenlerle, Yahudilerden yalana kulak verenlerin, sana gelmeyen başka bir toplum adına casusluk yapanların, vahyedilen sözleri bağlamlarından kopararak anlamlarını değiştirenlerin ve eğer size bu verilirse kabul edin ama bu verilmezse uzak durun diyenlerin inkarda yarışmaları seni üzmesin. Çünkü Allah birinin sapmasını dilemiş olursa artık onun için Allah'a karşı senin elinden hiçbir şey gelmez. İşte Allah'ın kalplerini arındırmak istemediği kimseler bunlardır. Onlar için dünyada rezillik vardır ve yine onlar için ahirette de çok büyük bir azap olacaktır. Onlar yalana kulak verirler ve her türlü haramı yerler. Eğer sana gelirlerse, ister aralarında hüküm ver, ister onlardan uzak dur. Eğer onlardan uzak duracak olursan, onlar sana hiçbir şekilde zarar veremezler. Bununla birlikte hüküm verecek olursan, aralarında adaletle hüküm ver. Çünkü Allah, adalet yapanları sever. Onlar, içinde Allah'ın hükmü bulunan Tevrat yanlarında olduğu halde, nasıl seni hakem kılıyorlar da, sonra bunun arkasından yüz çevirip gidiyorlar. Onlar inanmış kimseler değillerdir. Kuşkusuz ki içinde yol gösterme ve nur bulunan Tevrat'ı biz indirdik. Kendilerini Allah'a teslim etmiş peygamberler, Yahudilere ona dayanarak hüküm verirlerdi. Aynı şekilde Allah'ın kitabını korumaları kendilerinden istendiği için Rablerine teslim olmuş bulunan zahitler ve bilginler de onunla hüküm verirlerdi. Hepsi onun gerçek olduğuna tanıktılar. Öyleyse insanlardan değil, benden korkun ve ayetlerimi az bir bedel karşılığında satmayın. Çünkü kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, işte onlar inkar edenlerdir. Biz onlara Tevrat'ta şöyle yazdık: cana can, göze göz, buruna burun, kulağa kulak, dişe diş ve yaralara karşılıklı kısas vardır. Bununla birlikte kim kısas hakkını bağışlayacak olursa, bilsin ki bu kendisi için bir kefaret olur. O halde kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, işte onlar zulmedenlerdir. Biz onların ardından, kendinden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulamak üzere, Meryem oğlu İsa'yı göndermiş ve ona da kendinden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulamak ve Allah'tan korkanlara bir hidayet ve öğüt kaynağı olmak üzere, içinde hidayet ve nur bulunan İncil'i vermiştik. Şu halde İncil ehli, Allah'ın onda indirdikleriyle hüküm versinler. Çünkü kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, onlar doğru yoldan çıkmış olanlardır.
Sana da daha önce gelmiş olan kitabı doğrulamak ve onu korumak üzere gerçek olarak Kur'an'ı indirdik. Artık aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet. Sana gelen gerçeği bırakıp da onların tutkularına uyma. Biz sizden her biriniz için bir şeriat ve bir yol belirledik. Allah dileseydi sizleri tek bir ümmet yapardı. Verdikleriyle sizi sınamak için böyle yaptı. Öyleyse hayırlı işlerde birbirinizle yarışın. Çünkü hepinizin dönüşü Allah'a olacaktır. Allah size kıyamet gününde hakkında görüş ayrılığına düştüğünüz şeyleri bildirecektir. O halde onların arasında Allah'ın indirdiğine göre hükmet. Ama sakın onların tutkularına uyma. Ve onların Allah'ın sana indirdiği hükümlerin bir bölümünden seni saptırmalarından sakın. Eğer onlar yüz çevirecek olurlarsa bil ki Allah bazı günahları yüzünden onların başına bir bela getirmek istemektedir. Çünkü o insanların çoğu yoldan çıkmış olan kimselerdir. Yoksa onlar hala cahiliye döneminin hükmünü mü aramaktadırlar? Kesin inanan bir toplum için Allah'tan daha güzel hüküm veren kim olabilir? Ey inananlar! Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Çünkü onlar birbirlerinin dostudurlar. O halde sizden kim onları dost edinecek olursa o da onlardandır. Kuşkusuz ki Allah zulmeden bir toplumu doğru yola ulaştırmaz. Bununla birlikte kalplerinde hastalık olanların başımıza bir felaket gelmesinden endişe ediyoruz diyerek dostluk kurmak için onlara doğru koşuştuklarını görürsün. Ama Allah'ın inananlara zafer vermesi veya kendi katından onları üstün kılacak bir iş gerçekleştirmesi yakındır. İşte o zaman onlar içlerinde gizlediklerinden dolayı pişman olurlar. Bunun üzerine inananlar da sizinle birlikte olduklarına dair bütün güçleriyle yemin edenler bunlar mıydı diyeceklerdir. Böylece onların bütün yaptıkları boşa gitmiş, sonuçta kaybedenlerden olmuşlardır. Ey inananlar! Sizden kim dininden dönecek olursa bilsin ki Allah, onların yerine öyle bir toplum getirir ki, Allah onları, onlar da Allah'ı severler. Onlar, inananlara karşı alçak gönüllü, inkar edenlere karşı ise güçlü ve onurlu davranırlar. Allah yolunda cihad ederler ve bu uğurda hiçbir kınayıcının kınamasından korkmazlar. İşte bu, Allah'ın dilediğine verdiği bir lütuftur. Allah lütfu çok geniş olan, çok iyi bilendir. Sizin dostunuz ancak Allah, onun elçisi ve Allah'ın emrine boyun eğerek namazı dosdoğru kılan ve zekatı veren inananlardır. O halde kim Allah'ı, elçisini ve inananları dost edinecek olursa bilsin ki, Allah'tan yana olanlar, üstün gelecek olanlardır. Ey inananlar! Sizden önce kendilerine kitap verilmiş olanlardan dininizi alay ve eğlence konusu yapanları ve inkar edenleri dost edinmeyin. Eğer gerçekten inananlardansanız Allah'tan korkun. Namaza çağırdığınızda onlar onu alay ve eğlence konusu yapmaktadırlar. Bu, onların akıllarını kullanmayan bir toplum olmalarındandır. De ki, ey kitap ehli! Sizin bizden hoşlanmamanız için bizim Allah'a, bize indirilene ve bizden önce indirilene inanmamızdan ve sizin çoğunuzun da yoldan çıkmış kimseler olmanızdan başka bir neden bulamazsınız. Yine de ki,
Size Allah katında yerleri bu kimselerden daha kötü olacak olanları haber vereyim mi? Allah'ın lanetlediği, gazap ettiği, içinden maymuna ve domuza dönüştürdüğü ve tağuta kulluk edenlerden kıldığı kimseler. İşte bunlar, varacakları yer en kötü ve doğru yoldan en çok sapmış olanlardır. Onlar size geldiklerinde inandık derler. Oysa onlar yanınıza inkarcı olarak girmişler ve yine inkarcı olarak çıkmışlardır. Allah onların gizlemekte olduklarını en iyi bilendir. Onlardan çoğunun günah işlemede, düşmanlıkta ve haram yemede birbirleriyle yarıştıklarını görürsün. Yapmakta oldukları ne kötüdür. Din adamları ve bilginler keşke onları yalan söylemekten ve haram yemekten alıkoysalardı. Yapmakta oldukları ne kötüdür. Yahudiler, Allah'ın eli bağlıdır dediler. Ama bağlanan kendi elleri oldu ve bu söyledikleri söz yüzünden de lanetlendiler. Hayır, Allah'ın iki eli de açıktır. Dilediği gibi harcar. Andolsun ki Rabbinden sana indirilen, onlardan çoğunun azgınlığını ve inkarını artıracaktır. Böylece biz onların arasına kıyamet gününe kadar sürecek olan düşmanlık ve kin soktuk. Her ne zaman savaş için bir ateş tutuşturmuşlarsa Allah onu söndürmüştür. Onlar yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışırlar. Allah ise bozguncuları sevmez. Eğer kitap ehli inanmış ve Allah'tan korkmuş olsalardı, biz onların kötülüklerini örter ve onları nimet cennetlerine koyardık. Eğer onlar Tevrat'ı, İncil'i ve Rablerinden kendilerine indirilmiş olanı uygulamış olsalardı, kuşkusuz üstlerindeki ve ayaklarının altındaki nimetlerden yerlerdi. Gerçi onların içinde orta yolu tutan bir topluluk vardır. Ama çoğunun yapmakta oldukları ne kötüdür. Ey elçi! Sana Rabbinden indirileni bildir. Eğer bunu yapmayacak olursan, bil ki sen o takdirde onun mesajını bildirmemiş olursun. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Doğrusu Allah, inkarcı bir toplumu doğru yola ulaştırmaz. De ki, ey kitap ehli! Siz Tevrat'ı, İncil'i ve Rabbinizden size indirileni uygulamadıkça, inanç konusunda hiçbir temel üzere değilsinizdir. Andolsun ki Rabbinden sana indirilen, onlardan çoğunun azgınlık ve inkarını artıracaktır. Öyleyse inkarcı toplum için üzülme. Kuşkusuz inananlardan, Yahudilerden, Sabiilerden ve Hristiyanlardan her kim Allah'a, ahiret gününe inanır ve iyi iş yaparsa, onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Kuşkusuz biz, İsrailoğullarından söz almış ve onlara elçiler göndermiştik. Ama ne zaman bir elçi, onlara nefislerinin hoşlanmadığı bir şey getirmişse, kimilerini yalanlamışlar, kimilerini de öldürmüşlerdi. Onlar böyle davranmakla başlarına bir felaket gelmeyeceğini sanmışlardı. Oysa onlar bu yüzden manen körleşmiş ve sağırlaşmışlardı. Sonra Allah onların tevbesini yine kabul etmişti. Bununla birlikte daha sonra içlerinden bir kısmı yine körleşmiş ve sağırlaşmışlardı. Allah onların yapmakta olduklarını çok iyi görendir. Andolsun ki Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler küfre düşmüş bulunmaktadırlar. Çünkü İsa, ey İsrailoğulları, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin. Çünkü kim Allah'a ortak koşacak olursa, kuşkusuz Allah ona cenneti haram kılar ve onun varacağı yer cehennem olur. Ve orada
zulmedenlerin hiçbir yardımcısı da bulunmaz demişti. Andolsun ki tek Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığı halde Allah üçün üçüncüsüdür diyenler küfre düşmüş bulunmaktadırlar. Eğer onlar söylemekte olduklarından vazgeçmeyecek olurlarsa, andolsun ki içlerinden inkar edenlere can yakıcı bir azap dokunacaktır. O halde onlar hala Allah'a tevbe edip ondan bağışlanma istemeyecekler mi? Gerçekten Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Meryem oğlu Mesih ancak bir elçidir. Ondan önce de elçiler gelip geçmişti. Onun annesi dosdoğru bir kadındı. İkisi de yemek yerlerdi. Önce bizim onlara ayetleri nasıl açıkladığımıza, sonra bir de onların gerçeği dinlemekten nasıl uzaklaştıklarına bak. De ki, Allah'ı bırakıp da sizin için ne yarara ne de zarara gücü yetmeyen şeylere mi tapıyorsunuz? Allah gerçekten çok iyi işiten, çok iyi bilendir. De ki, ey kitap ehli! Dininiz konusunda gerçek dışına çıkarak aşırı gitmeyin. Daha önceleri kendileri sapmış, birçoklarında saptırmış ve doğru yoldan ayrılmış bir toplumun tutkularına uymayın. İsrailoğulları içinden inkar etmiş olanlar, söz dinlememeleri ve sınırı aşmaları yüzünden Davud'un ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlenmişlerdir. Onlar işledikleri kötülükten birbirlerini vazgeçirmeye çalışmıyorlardı. Yapmakta oldukları şey ne kötüdür. Onlardan çoğunun inkar edenleri dost edindiklerini görürsün. Benliklerinin kendileri için hazırladığı şey ne kadar kötüdür. Allah onlara gazap etmiştir. Onlar sürekli olarak azap içinde kalacaklardır. Oysa ki onlar Allah'a, elçiye ve ona indirilmiş olana inanmış olsalardı, o inkarcıları dost edinmezlerdi. Ama içlerinden çoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Andolsun ki insanlar içinde inananların en amansız düşmanlarının Yahudiler ve Allah'a ortak koşanlar olduğunu, ama onlara sevgice en yakın olanlarınsa biz Hristiyanlarız diyenlerin olduğunu görürsün. Çünkü bunların içinde keşişler ve rahipler vardır ki onlar asla büyüklük taslamazlar. Bu yüzden sen onların elçiye indirileni dinlediklerinde tanıdıkları gerçekten dolayı gözlerinin yaşla dolup taştığını görürsün. Ve onların, ey Rabbimiz, inandık, bizi de gerçeğe tanıklık edenlerle birlikte yaz. Hem Rabbimizin bizi iyiler arasına katmasını umarken, Allah'a ve bize gelen gerçeğe niçin inanmayalım dediklerini işitirsin. Böyle söylemelerine karşılık, Allah da onlara içinde sürekli olarak kalacakları, altlarından ırmaklar akan cennetler verecektir. İşte bu, iyilik yapanların ödülüdür. İnkar edenlere ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, onlar cehennem halkı olacaklardır. Ey inananlar! Allah'ın size helal kıldığı temiz ve güzel şeyleri haram saymayın ve sınırı da aşmayın. Çünkü Allah sınırı aşanları sevmez. Allah'ın size verdiği helal ve temiz rızıklardan yiyin. Siz kendisine inanmış olduğunuz Allah'tan sakının. Allah sizi kasıtsız olarak yaptığınız yeminlerinizden dolayı değil, fakat kendinizi bilerek bağladığınız yeminlerden dolayı sorumlu tutar. Bozulan yeminin kefareti, ailenize yedirdiğinizin ortalamasından 10 yoksulu doyurmak veya onları giydirmek yahut da bir köle azat etmektir. Kim bunları bulamazsa 3 gün oruç tutar. İşte bunlar
yemin ettiğinizde yeminlerinizi bozmanın kefaretidir. Ancak siz yine de yeminlerinizi tutun. Allah şükretmeniz için ayetlerini size böylece açıklamaktadır. Ey inananlar! Şarap, kumar, tanrılar adına dikilen taşlar ve fal oklarıyla gelecek hakkında kehanette bulunmak ancak şeytan işi birer pisliktir. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan, şarap ve kumar sayesinde aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. O halde bütün bunlardan vazgeçeceksiniz değil mi? Allah'a itaat edin, elçiye de itaat edin ve karşı gelmekten sakının. Bununla birlikte eğer yüz çevirecek olursanız, bilin ki elçimize düşen sadece açıkça bildirmektir. İnananlara ve iyi işler yapanlara, Allah'tan korktukları, inanarak iyi işler yaptıkları, Allah'tan korkup inanmaya devam ettikleri, yine Allah'tan korktukları ve iyi işler yapmayı sürdürdükleri sürece, daha önce yediklerinden dolayı bir günah yoktur. Çünkü Allah iyi iş yapanları sever. Ey inananlar! Andolsun ki Allah, kimsenin görmediği yerde, kimin kendisinden korktuğunu ortaya çıkarmak için, ellerinizle ve oklarınızla ulaşabileceğiniz bir av hayvanıyla sizi deneyecektir. O halde kim bundan sonra sınırı aşacak olursa, kendisi için can yakıcı bir azap vardır. Ey inananlar! Siz ihramlıyken av hayvanını öldürmeyin. Bununla birlikte içinizden kim onu isteyerek öldürecek olursa, öldürdüğünün dengi olan bir hayvan cezası vardır ki, bu ya içinizden iki adaletli kişinin belirleyeceği, Kabe'ye gönderilecek bir kurban veya yoksulları doyurmaktan ibaret olan bir kefaret ya da buna denk olacak şekilde oruç tutmaktır. Bu ceza, ihramlının işlediği suçun karşılığını tatması içindir. Allah geçmişte yapılanları affetmiştir. Ancak kim bu suça yeniden dönecek olursa, Allah onu cezalandırır. Çünkü Allah çok güçlü olan, öc alandır. Hem sizin hem de yolcuların yararlanması için denizde avlanmak ve onu yemek size helal kılınmıştır. Kara avı ise ihramlı olduğunuz sürece size haram kılınmıştır. O halde huzurunda toplanacağınız Allah'tan korkun. Allah saygın ev olan Kabe'yi, saygın ayı, hac kurbanını ve gerdanlıklı kurbanları insanlar için bir sembol kılmıştır. Bu, Allah'ın göklerde olanı da, yerde olanı da bildiğini ve dolayısıyla Allah'ın her şeyi çok iyi bilen olduğunu sizin de bilmeniz içindir. Bilin ki Allah, hem cezası çok şiddetli olan, hem de çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Elçiye düşen, sadece bildirmekten ibarettir. Allah ise açığa vurduğunuzda, gizlediğinizde bilmektedir. De ki, pis olan ile temiz ve güzel olan, pis olanın çokluğu hoşuna gitse de yine bir olmaz. O halde ey akıl sahipleri, kurtuluşa ermeniz için Allah'tan korkun. Ey inananlar! Size açıklandığında hoşunuza gitmeyecek şeyleri sormayın. Kur'an indirilirken soru soracak olursanız size açıklanır. Haklarında açıklama bulunmayanları ise Allah affetmiştir. Allah çok bağışlayan, çok yumuşak davranandır. Sizden önceki bir toplum da bu tür sorular sormuş ama çok geçmeden onları inkar eder olmuştu. Allah, bahire, saibe, vasile ve hamile ilgili hiçbir düzenleme yapmamıştır. Ancak inkar edenler, bunları Allah'ın emrettiğini söyleyerek Allah hakkında yalan uydurmaktadırlar. Onların çoğu akıllarını kullanmazlar. Onlara Allah'ın indirdiğine ve elçiye gelin denildiğinde, atalarımızı üzerinde bulduğumuz şey bize yeter demektedirler. Ama ya ataları hiçbir şey bilememiş ve
doğru yolu da bulamamış idiyseler? Ey inananlar! Siz sadece kendinizden sorumlusunuz. Doğru yoldan sapan kimse, siz doğru yolda olduğunuz sürece size hiçbir zarar veremez. Sonunda hepinizin dönüşü Allah'adır. O zaman size yapmış olduklarınızı bildirecektir. Ey inananlar! Sizden birinize ölüm geldiğinde, vasiyet ederken, içinizden 2 adaletli kişi tanıklık etsin, ya da yolculuktaysanız ve başınıza da ölüm musibeti gelmişse, sizin dışınızdan 2 kişi tanıklık etsin. Eğer onlardan kuşkulanacak olursanız, kendilerini namazdan sonra tutarak yemin ettirin. Onlar şöyle desinler: yakınımız için de olsa, yeminimizi hiçbir menfaat karşılığında satmayacağız. Allah adına yaptığımız tanıklığı gizlemeyeceğiz. Çünkü aksi takdirde günahkarlardan oluruz. Eğer bu 2 tanığın günahı gerektiren bir şey yaptıkları ortaya çıkarsa, aleyhlerine suç işlenen mirasçılardan tanıklığa daha layık olan 2 kişi, öncekilerin yerine geçer ve bizim tanıklığımız onların tanıklığından daha doğrudur. Çünkü biz hiç kimsenin hakkına saldırmadık. Yoksa biz de haksızlık edenlerden oluruz diyerek Allah'a yemin ederler. Bu, tanıklığı gereği gibi yapmalarını veya yeminlerinin başkalarının yeminleriyle reddedilmesinden korkmalarını sağlamak için en iyi yoldur. O halde Allah'tan korkun ve dinleyin. Çünkü Allah, yoldan çıkmış bir toplumu doğru yola ulaştırmaz. Allah, elçileri bir araya toplayacağı gün, size ne cevap verildi diyecektir. Onlar da, bizim bir bilgimiz yoktur. Çünkü gizlileri ancak sen bilebilirsin diyerek karşılık vereceklerdir. Allah İsa'ya şöyle diyecektir: ey Meryem oğlu İsa! Sana ve annene olan nimetimi hatırla. Hani seni kutsal ruhla desteklemiştim de, beşikte ve olgunken insanlarla konuşuyordun. Hani sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretmiştim. Benim iznimle çamurdan kuş şeklinde bir şey yapıyor, içine üflüyordun da, benim iznimle kuş oluyordu. Anadan doğma körü, alaca hastalığı olanı da yine benim iznimle iyileştiriyordun. Ölüleri iznimle kabirden çıkarıp diriltiyordun. İsrailoğullarını da senden savmıştım. Hani sen onlara açık deliller getirdiğin zaman içlerinden inkar edenler, bu apaçık büyüden başka bir şey değildir demişti. Hani havarilere, bana ve elçime inanın diye vahyettiğimde onlar, inandık, o halde sen de kendimizi sana teslim ettiğimize tanık ol diyerek karşılık vermişlerdi. O vakit havariler, ey Meryem oğlu İsa! Rabbin gökten bize bir sofra indirebilir mi? Diye sormuşlardı. O ise, eğer gerçekten Allah'a inananlardansanız Allah'tan korkun diyerek karşılık vermişti. Bunun üzerine onlar, biz o sofradan yemeyi, kalplerimizin huzur bulmasını, senin bize doğruyu söylediğini bilmeyi ve buna tanık olanlardan olmayı istiyoruz demişlerdi. Bu istek üzerine Meryem oğlu İsa şöyle dedi: ey Rabbimiz olan Allah'ımız! Bize gökten bir sofra indir ki, bizim için, önce ve sonra gelenlerimiz için bir bayram ve senden bir mucize olsun. Bizi rızıklandır. Çünkü sen, rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah şöyle dedi: ben onu size indireceğim. Ancak bundan sonra içinizden kim inkar edecek olursa, bilsin ki ben onu bu dünyada hiç kimseye vermediğim bir azapla cezalandırırım. Ve yine Allah, ey Meryem oğlu İsa! Sen mi insanlara Allah'ı bırakıp beni ve annemi 2 ilah edinin demiştin diye sorduğunda, İsa diyecek ki, seni tenzih ederim. Hakkım olmayan bir şeyi söylemek bana yakışmaz. Eğer söylemiş olsaydım, kuşkusuz sen bunu bilirdin. Sen bende olanı bilirsin ama ben sende olanı bilemem. Hiç kuşku yok ki,
gizlileri yalnız sen bilebilirsin. Ben onlara sadece, senin bana onlara söylememi istediğin, benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin sözünü söyledim. İçlerinde bulunduğum sürece onları gözledim. Ama canımı aldığımda artık onları gözleyen sen oldun. Çünkü sen her şeye çok iyi tanık olansın. Eğer onlara azap edecek olursan, kuşkusuz onlar senin kullarındır. Ama onları bağışlayacak olursan, kuşkusuz ki sen çok güçlü, çok bilge olansın. Allah şöyle diyecek: bugün doğrulara doğruluklarının fayda vereceği gündür. Onlar için altlarından ırmaklar akan, içinde sonsuza kadar kalacakları cennetler vardır. Allah onlardan hoşnut olmuş, onlar da ondan hoşnut olmuşlardır. İşte en büyük kurtuluş budur. Göklerin, yerin ve bunlarda bulunan her şeyin hükümranlığı Allah'a aittir.